MC tugyende tutsimbure. Thank you for the work. Thank you. Can I have a seat? Thank you for the work. Apart from me, You're from where? Acholi, your person. Acholi? Yes. He's my brother. Hey, is your brother? Yes, from Acholi. Hey, you're from Acholi. Yeah, Acholi. Uko mutwire mwankorera umunyoro nyankore. How is work? Yeah, Korea General. So tubakira mu office nzezi na NRM. Tubakira munonga. Iyi office ya NRM nigera mugireba. So uyu munsi uruka. So barangije Jackson Mutahi, assistant NRM district registrar. So my boss yahwaha ubwo yagenda. You are the boss assistant na Stamira boss. What you are going to do okubanza urahire aha wandika amazina gawe imyaka yawe ubuzarwa icyaro cyawe cyakagorobe gombora district and again ogende nabo again uri kurahira then you give this space. Okay. Assist me. Same. Confirm the age of Age imyaka yawe ibyo yawe nukora ubuzarwa ukwezi 1995. icyaro cyawe cya kaseta. Amazina yawe. Ukwezi. Today, today, is it? The date today? 10. Tennis. So kugira ngo bafate kugira icyo wakora ariko gukora. Okay. Ori orisiivinga ndikusayininga. Kyazibwe. Shaaha 15. Five minutes past four. So ningira ahabw'oburungi ningira muri abanyamahoro. Ningira tuka nikiba nikiba kyaitu kirungi at least kyatukemerera then receivinga your form. Ariko abanyamahoro, eh? Nicyo kyenyine cyonyine.